Anrhydedd mawr yw dweud y gwir, oherwydd ydyn ni dod o'r dref a wedi cael ein addysg yn y dref, so mae'n ffantastig dod nôl i ben y bont, really, ac i gweld y fath o digwyddiad fel Eisteddfod yr Urdd yn ein ardal ni. Mae rai o'r teulu fi wedi cystadlu yn yr Urdd yr wythnos hwn, a mae'n just bwysig iawn, really, gweld gymaint o bobl yn mynd mas a just joio'r defnyddio'r iaith. Ie, mae'n anhygoel, achos o'n i'n astudio yn y coleg dros y hel, a o'n i'n tyfu lan yn Pen y Bont, felly mae'n mor neis i gweld y dod. O'n i'n tyfu lan, o'n i'n cystadlu yn nofio yn wedig pan o'n i'n ifanc. Cystadlu yn y Urdd, oedd e'n un o'r uchelbwyntiau enfawr i fi, achos o'n i bob amser eisiau ennill popeth, a hwnna'n un o'r bethau o'n i eisiau ennill. A o'n i allu gwneud efo ffrindiau, a cwrdd â llawer o pobl hefyd. Ond y peth pwysicaf yw bod e'n Cymraeg. Mae'n rhywbeth special iawn achos bod e'n Cymraeg. A rhaid dweud hefyd bod mae yna llawer o athletwyr ffantastig yn dod o'r ardal hwn, Aled wrth gwrs, ond pobl arall fel Rhys Williams a Nicole Cook jyst lawr y ffordd. Mae'n ardal sydd wedi cael llawer o athletwyr ryngwladol llwyddiannus. Mae rhywbeth yn y dŵr yn Pen y Bont, nid wyt? Ie, fi'n credu hefyd.